بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم. Yang tiang muliakan Bapak Tuan Guru Syafaat Habib selaku pemimpin Majelis Ta'lim Raudhatul Amin. Mudah-mudahan beliau tetap dalam keadaan sehat walafiat, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membimbing tiang pelungguh sami, dan mudah-mudahan beliau diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokah umur, barokah ilmu, barokah keluarga, barokah bije jarin, barokah rezeki saq teican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan beliau napi saq hajat cita-cita tersampeang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, yang tiang takzimi pula, Akhinal Karim, Kakanda Tuan Guru Haji Lalu Adam, yang beliau sempat hadir pada hari niki. Mudah-mudahan beliau juga diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan umur yang panjang, yang barokah untuk membimbing tiang pelungguh sami. Dan mudah-mudahan diberikan rezeki yang luas, yang halal, yang barokah. Mudah-mudahan disampaikan cita-cita hajatnya yang baik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan diberkahi umurnya, ilmunya, jamaahnya, murid-muridnya, serta keluarganya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Begitu juga para bapak-bapak, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, para ibu-ibu yang sempat hadir di majelis Raudhatul Amin ini. Mudah-mudahan selapuq teican sehat walafiat, panjang umur, tetap iman Islam, berembe ilmu, berembe amal, berembe rezeki yang halal, yang barokah, dan mudah-mudahan selapuq tepelihara siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq ruge reme, balaq cobe, balaq fitnah musibah. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat jamaah sekalian, alhamdulillah wa syukrulillah. Di pagi niki tiang pelungguh sami, ya, menjelang siang niki nggih. Mulai jaq ndeq milu ya pidato tiang nggih. Sekedar jari milu ngaji. Telat baruq nggih. Ada acara pemberangkatan umroh. Kemudian yang kedua ada pernikahan. Laguq dengan merariq taoq jaq kadang-kadang aru, kadang-kadang enggaq. Kadang wali aru dateng, kuah sekat dateng. Kuah aru dateng, wali sekat dateng. Jari ndeq tao nyerepek searan pernikahan. Ampure nggih ya, telat dateng tiang baruq. Hadirin hadirat jamaah sekalian, selawat beserta salam semoga terus tercurahkan kehadiran junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang teriring dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin hadirat jamaah sekalian, sampun baruq tebicara kal lueq ilmu saq teican siq Tuan Guru baruq nggih. Mudah-mudahan ilmu saq teican baruq niki teican barokah, sehingga tiang pelungguh sami lamun teican ilmu barokah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq abot, ndeq momot, ndeq girang lis jelamer. Nggih, maraq basen baruq, ndeq naraq pegawean biwih. Ndeq tao beroas. Ime doang begawean, ye basen baruq. Nah, tatkala tiaq beraras, tiaq beruas niki silaq adeq penguit jelamer, baceang ayat kursi, baceang suratul Ikhlas, waktu sangemi adeq saq tican barokah. Dalam satu kisah tercerita si Dato Muhammad Najmuddin, di saat beliau laeq adeq taun beden dengan saq irup atin dan dengan saq mate atin. Ye basen beliau. Kenyeke ngaji masih berumur 7 taun base leq nggih. Araq dengan dateng due nine mame litu ngaji. Tesebut aran inaq kake, amaq kake, basen Dato lah. Nggih. Ketika niki sang guru membahas tentang kelebihan dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Yen dengah penjelasan tuan guru eleq pengajian nike, alhamdulillah, mun maraq meni kelebihan jaq, ndeq abot-abot bace bismillah base. Ndeq abot-abot bace bismillah, ternyata sang ibu niki, inaq kake niki jaq napi saq gawe yen demak selalu bace bismillah. Jangke yang satu selakian masih bismillah. Laguq semame niki kan ye mate atin. Ternyata demen tesatu tesuguhang sebinean makanan, langsung ngoyang-ayangan. Ya, berembe tadaham side ndeqmini bace bismillah, non tam bace, tam bekelor. Araq aran lupaq ari. Araq aran lupaq. Lemaq malik kan tesatu. Meno malik ndeq bace bismillah. Kembe ndeq bace bismillah, kan kebeleq pahalen, basen guru tuwi ngajahang. Araq aran lupaq, ya, lupaq sampe telu kali ndeq bace bismillah, akhir tetegur si sebinean. Mase naq kakandang gaq nempuruk lupaq bae laguq mule mune ndeq mele mace badeq unin. Kembe panas kentok kan tekene si sebinean. Akhir ketika niki aran care laeq keluk tekawis intakar ragi melalo jok kebon. Semame lolo boyang senine nule sanggit. Mun tamaq jok dalem keluk. Mubareh seninen, adin teka ke imun, pendaq lalon tekene engah lupaq bace bismillah. Akhir ngone-ngone menine seninen dia lalo ngeriap. Maraq basen tuan guru saq baruq memang betul. Jamaah bini niki bekerja untuk suaminya dari elin mulai meleng penentang selakian sampai lep penentang selaki, bahkan lep semini lep bejulu ni masih meleng, ini dongkil sebinian. Malik kan begawean jari jamaah bini. Nah, niki ruen pegawean jamaah bini. Sameno kelelahan sama sebinian ngeriap. Mulai lalo bait ragi. Bismillahirrahmanirrahim. Tamaq imen bait ragi pelot, najan tekakok adin keharap dibaca bismillah unin. Unin semame. Laguq apa yang terjadi? Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena sebinian niki irup atin, tican terubah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari emas, jari nulah niki. Ya ampun, leq tiang pelungguh sami niki, ampun nini. Maraq sampe jok derajat niki, ya ampun harus naraq aran nurul lisan. Becahaye, cahaye elaq. Nurul qalbi, cahaye leq ati, nurul ilahi. Lamun besopoq saq telu niki jaq, insyaallah dina ini ulah nu yang ngakok, bahkan terubah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye jikanden, tanden dengan seno irup atin. Mangkin tiang bicara sekediq karena sudah waktunya mepet nggih. Tentang kelebihan Rajab. Jarin bulan Rajab itu bulan yang sangat mulia tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga orang-orang Arab lah nggih, lamun datang bulan Rajab, ndin bani gaweq pegawean saq ndeq solah. Lamun tame bulan Rajab, andin girang maling, mentelahan. Andin girang ngerampok, mentelahan. Andin girang lalo berzina, mentelahan. Andi ne girang lalo bejagoran, aran kan poroqn dengan lain nggih. Siaq, jangke zaman ite sewiwi begirang saling adokan. Karing zaman Arab, zaman lain nggih, masih jahiliyah. Wiwi wah niki mun taun 60 juk atas ni girang saling adokan lain. Nemakan tok kan ni. Nggih, panas tu besiaq. Ye beciri ketuan Pak Ansor ni begolongan kace pisaq. Ante makan tok kan niki nggih. Nah, meyentang dengan Arab lain, tetapi setelah masuk bulan Rajab, sin lemane leq bulan Rajab menterlahan. Engkahan gaweq pegawean saq ndeq teridan siq Allah Taala. Allah Taala, ya ampun, lantung-lantung saq jari penyagen Ka'bah. Lamun wah tame bulan Rajab, pul pintu Ka'bah tebukaq sebulan. Ndin mentelah-telah bilang jelo yang tidak pernah dibuka pada bulan lain kecuali jelo Senin, jelo Kemis. Napi unin dengan Arab, penjaga Ka'bah, al-bait, Rajabun syahrullah, al-baitu baitullah, wal abdu abdullah. Ie unin. Bulan Rajab, bulan Allah. Baitu, anu, Ka'bah niki adalah Baitul, sedangkan hamba adalah panjak, tidak ada larangan untuk masuk di bulan Allah daripada hamba. Jari sai-sai tame laeq tu leq Ka'bah tebukaq niki sin lemane datangnya bulan Rajab. Ya ampun, leq bulan Rajab niki tiang pelungguh sami ye tot bekerise nggih. Ye tot bersihang ate. Ye tot kerise ibadah lantaran ye tot terima ibadah siq Allah Subhanahu wa, siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang leq bulan Rajab niki ye tot tepanggil Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam di saat susah Deside Nabi. Susah kembe? Pertame ninggal sebiniqan saq aran Siti Khadijah. Siti Khadijah ninggal, jarak sebulan malik ninggal paman Abu Talib, sehingga tahun itu disebut dengan Amul Khazn, Amul Khuzni, tahun duka cita. Kenyeken susah-susah Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang walaupun maraq niki enten ninggal Siti Khadijah, tetap laguq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndin tao ndeq singgung, ndin tao ndeq iur, ndin tao ndeq sebut saq aran Siti Khadijah, jangke-jangke Siti Aisyah cemburu. Kemaiq angen maraq Rasulullah, unin. Kekinin dengan wah mati mukur miur, aku hirup-hirup bae miur. Ie unin nggih. Lantaran ie pun tejawab siq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, lantaran Siti Khadijah seno adalah ie dengan nine paling julu tame jok agame Islam, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue, ie jari seodop tatkale susah, berembe-rembe penyusah, lamun wah dateng Siti Khadijah, ie tao ngodop, ie tao piaq care mbe entan kadeq sangka susah, mu tenang terus basen. Lamun jamaah bini niki jaq kurang lebih nggih, lamun susah semame nini sere susah. Nini sere susah semame, ndin tao ngodop-odop. Sering kena, oh iye, wah, unin, sering petetuun. Nggih. Saq mule ngodop-odop. Saq ketelu lantaran ie tao bedoe keturunan, base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie ampun saq selalu andine gorok napi, bembeq, unte napi, jar Rasulullah, mun persisihang untuk sedekah untuk Siti Khadijah. Nah, niki ruang penyusah mun tempuh siq Rasulullah, ie ampun tepanggil, teperintah untuk Isra Mi'raj oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika susah Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Singgung sekediq dari tengah, nggih. Dari ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai di napi aran Baitul Maqdis. Di Baitul Maqdis niki, qila hadaru bi arwahihim wa ajsadihim ala rajih. Jari Nabi Muhammad, napi aran niki, tantih Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, isiq para nabi, para rasul dengan ruh dan jasad mereka. Menurut kaul yang kuat. Kenapa? Li'annal anbiya alaihi salatu wassalam ahya'un fi kuburihim. Sengaq para nabi, para rasul nike irup leq dalem kubur. Ndeqne nabi. Allah manik dalam Al-Quran, maraq singgung baruq tentang orang yang mati syahid. "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun," manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq paran, ndeq berunin, tan dengan saq mati syahid no ie mati. Bahkan dia hidup di dalam kubur, lebih-lebih para nabi, para rasul. Maka hadir seluruh nabi, seluruh rasul untuk menyambut kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ruh dan jasad mereka. Jadi para nabi dan rasul niki adalah ahya'un fi kuburihim. Irup leq dalem kubur. Yasumuna, ie puase tu. Wa yusalluna, sembahyang. Wa yahujjuna, ie lalu berhaji, endah para nabi, para rasul. Ala rajih, ini pendapat yang kuat. Wa qala ba'duhum, sehingga berkata sebagian mereka para ulama, yankihuna, merariq entu dalem kubur para nabi, para rasul. Dendeqne para nabi, para rasul, termasuk juga min sulahati atba'ihim, orang-orang yang saleh di antara mereka juga hadir kumpul menunggu kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di saat Isra ketika sampai di Baitul Maqdis. Wa fi hadzal ijtima' karamatan li nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi berkumpulnya para nabi, para rasul, para ulama, para orang-orang yang soleh untuk menunggu kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penghormatan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika niki, fa arafan Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nabiyyin, men serminang siq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, men taon, men wikan siq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara seluruh para nabi, para rasul, para malaikat, ada yang sedang berdiri ibadah, ada yang sedang ruku, ada yang sedang sujud. Summa adzana Jibril, kemudian ie pun azan, malaikat Jibril mengebang. Wa uqimatis shalah, men sembahyang, berdiri sembahyang. Falamma sami'atin nas dzalika, yen sermin, yen dengah azan malaikat Jibril isiq selapuq dengan saq kumpul tu para nabi, para rasul, para malaikat. Qamu ala aqdami, mun nganjeng selapuq untuk napi? Yen piaq sap untuk menunggu solat, sai saq jari imam. Sai jari imam nani, sehingga nabi kumpul tu selapuq, rasul kumpul. Fasalla imamuhum bihim rak'atain. Maka, faqad, maka, fa akhadha Jibril biyadihi alaihi salatu wassalam, faqaddamahu alal mihrab. Ie pun tedemang Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tedemang siq malaikat Jibril, tejauq juk mihrab, tesurung juk mihrab. Berarti yang menjadi imam adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasalla imaman bihim rak'atain. Mun sembahyang Rasulullah jari imam dua rakaat. Fakana sufuf minal mursalin salasatun, salasatu sufuf. Para rasul yang 312. Kan 313 keluar nabi, laguq dulu rasul, laguq kan Nabi Muhammad jadi imam, berarti 312 dibuat menjadi tiga saf. Telu saf jarin, berarti 100 lebih dalam sekeq saf. Wa minal anbiya arba'atun. Sementara saf para anbiya yang 124.000 no jari empat saf. Berembe kegaluh jarin Masjidil Aqsa yang menu keluiq para nabi rasul milu sembahyang menunggu kedatangan Deside Wa minal malaikah wal insi wal jin sufufuhum la yanhasiru. Termasuk juga malaikat, manusia, jin, saf-saf mereka tidak bisa terhitung. Ndeqn bau tebatasi sekian keluiq saf. Si lueq kancen sambut kedatangan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, milu ngiring sembah. Wa wasa'allahu alaihim al-masjida. Ie ampun terus tepeluas masjid niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikraman lahu sallallahu alaihi wasallam, sebagai penghormatan terhadap Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie ampun terus berangkat Deside Nabi jok to sampai langit kepituq. Dateng langit kepituq, malaikat Jibril, "Napi unin?" "Oh, tiang engkah kaku bau malaikat anu Muhammad, unin ndeq bau langsung. Dendeq, engkah tidengan, kembe-kembe mane-mane selangkah," base Rasulullah, mun tame terus belangkah malaikat Jibril, dateng cahaye koto ngidap sampai berubah malaikat Jibril, semenu kebeleq jari maraq kedit jari nggih. Napi basen malaikat Jibril, "Muhammad, ye titip pesan jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye titip pesan, kirim salam jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uni sampeang salam tu lemaq lamun liwat iliq titi siratal mustaqim, titi siratal mustaqim umat Muhammad, adeq tizinang kelah keletek tu bawaq jembatan siratal mustaqim, buat geriq umat araq, ya jari tipe, ndeq nah langsung geriq jok nerake. Ye basen malaikat Jibril, siq tekangen tiang pelungguh saq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tersebut di dalam kitab Nuruz Zalam, syarah daripada kitab napi aran niki, Aqidatul Awam. Ye tan tersebut niki bahwa ketika sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Allah, ye paling julun tetaken, ape unin pesan malaikat Jibril. Oh, menbarang si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pesan niki adalah adin saq tizinang kelah keletek lemaq leq bawaq jembatan saran titi siratal mustaqim. Baraqan ya Tuhan Muhammad, baraq malaikat Jibril, mbe periakan aku dait nie jok umat Muhammad. Mbe beleqan periak Allah Subhanahu wa Ta'ala dait malaikat Jibril. Jari lemaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye yaq paiceang selamet di dalam perjalanan saq liwat leq titi siratal mustaqim. Jari bedait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kance Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ketika Nabi Muhammad bedait dengan dalam keadaan sadar. Bau jari bedait Allah Ta'ala leq dunie kance manusie. Bau. Ye basen ulama ndi, "Wa minhu an yunzara bil absari, lakin bila kaifin walan hisar. Lil mu'minina idh bija idh uliqat hadza walil mukhtari dunya sabatat." Wa minhu, setengah daripada ai, wa minhu an yunzara, ai wa minal jaizi aqlan alaihi ta'ala an yanzura. Setengah daripada barang yang harus jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, bau teserminang. Bau teserminang Allah Subhanahu wa Ta'ala, farru'yatu jaizun aqlan dunya wa ukhra. Maka melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, ye bau secara akal leq dunie maupun leq akhirat. Kenapa? Li'annal bari Subhanahu wa Ta'ala maujudun. Sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ada. Wa kullu maujudin yasihhu an yura. Setiap barang yang ada niki bisa dilihat. Bau deserminang. Maka fal bari Subhanahu wa azza wa jalla, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha mulia lagi maha tinggi, yasihhu an yura, bau deserminang, lakin lam taqa dunyan li ghairi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Laguq ndeq niniq terjadi kecuali, ndeq niniq terjadi ya bau tesermin Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dunie, kecuali hanya diberikan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun yang ndeq bau tepandang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dunie, kenapa seorang rasul maraq entan Nabi Musa minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adin seserminang Allah? Kenapa dia minta barang yang mustahil? Ndeq niniq seorang nabi, seorang rasul yang nginding barang saq yang ndeq bau. Nah, jari berembe jari? Lamun Nabi Musa nya memang ndeqn tebeng nyerminang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya dengan ucapan. Maraq dalam Al-Quran Surah Al-A'raf tersebut nggih, napi manik Allah, "Walamma jaa Musa limiqatina," ay limi'adina. Tatkala Nabi Musa kembali dari kota Madian pada hari Kemis, pada hari Kemis tanggal 9 hari Arafah, fakallamahu Allahu Ta'ala fihi min ghairi wasitatin. Ia pun mauq ngeraos Nabi Musa kanca Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tanpa perantara, langsung dengah ucapan kalam Allah. Wa atahu Taurah sabihata yaumil jum'ah, yauman nahr. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kitab Taurat pada pagi hari Jumat tanggal 10 bulan Haji. Wa kallamahu rabbuh. Ia tao ngeraos Allah Subhanahu, ia tao ngeraos Nabi Musa dengan Allah. Ai azalal hijab baina Musa wa baina kalamihi fasami'ahu min kulli jihatin. Yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala menghilangkan tabir dinding di antara Musa dengan Allah, sehingga Nabi Musa mendengar kalam Allah dari seluruh penjuru, mendengar kalam Allah. Nabi Musa mauq ngeraos kanca Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampe Nabi Musa berangen, "Gamaq unin, lamun sekedar ucapan doang ndeqn cukup idap. Berembe entan kadin saq mauq ngeraos?" Akhir Nabi Musa minta tanpa seizin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi base Nabi Musa? Qala rabbi arini anzur ilaik. Ya Allah, ican gamaq kaji, adeq saq mauq serminang zat pelungguh, ya Tuhan kaji, base Nabi Musa. Ai arini dzataka bi an tamakkanani min ru'yatika fa araka. Yani, berikanlah kepada saya perituk zat, ya Allah, muq adeq tican mampu serminang, sehingge tao ke serminang, base Nabi Musa. Tejawab siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala lahu lan tarani, ai lan taqdir an tarani fid dunya ya Musa. Ndeqm yaq mampu yaq serminang, ya Musa. Ndeqm yaq mauq mampu serminang zat ke leq dunie, wahai Musa, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq isim saq belakoq, manik Allah Ta'ala, ie memilih tanpa seizin, melet adeqm saq serminang, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala, bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walakin anzur ilal jabali." Coba engat gunung saq no, manik Allah Ta'ala. Araq gunung to dese Madian. Nyan terbeliqin aran Gunung Zubair. Napi aran gunung niki? Gunung Zubair. Zubair aran gunung niki nggih. Ie tesuruq serminang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dese Madian. "Fa inistaqarra makanahu fasaufa tarani." Lamun momot gunung no, ie engat gunung no momot, ndeqn bergerak, ndeqn ngalih leq pada tempatnya, niscaye mauq engat, la'allaka tarani, palah-palah mauq engat, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka, maka tatkala Allah Subhanahu wa Ta'ala tajalli, menampakkan, ai falamma zaharat azamatuhu ta'ala li jabali Zubair, manakala Allah Subhanahu wa Ta'ala menampakkan keagungannya di atas Gunung Zubair, berbentuk cahaya, ie menengat siq Nabi Musa, ja'alahu maksuron, belah terus gunung niki nggih. Gunung Zubair ni belah siq keras sampe tekair juk to Mekah dait Madinah len tekair. Inna jabal Zubair, inna jabala Zubair a'zamu jabalin fi Madyan. Ie gunung paling beleq leq dese Madyan, aran Gunung Zubair. Fa innahu sara sittatu ajbalin. Ie tesuruq serminang gunung niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala Nabi Musa, langsung gunung niki pecah jari enem. To Madinah tipen telu, to Mekah tipen telu, ie jari Gunung Uhud. Mane kebeli Gunung Uhud nggih? Ketuaan betung syafaat pire kilo kebeloan. To Madinah. Terus Waraqan aran nggih. Terus Rodoa, telu jari ento leq Madinah. Pelai malik tekair juk Mekah telu. Jari Jabal Sur, jari Jabal Subair, jari Gua Hira. Telu jari nggih, Jabal Sur, Jabal Subair, Jabal Hira. Iye jari. Jadi ketika niki Nabi Musa sallallahu alaihi wasallam, wa kharra Musa sa'iqa, mupaleng Nabi Mu, paleng demin seminang gunung niki langsung paleng. Ai maghsyiyan alaihi min hauli ma ra'ahu minan nur. Langsung paleng Nabi Musa ketika melihat nur atau cahaya yang dinampakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di Gunung Saran Zubair. Falamma afaqa, tatkala sadar Nabi Musa, iliq pingsan, qala subhanaka, ai tanzihan laka an tara fid dunya. Maha bersih Engkau ya Allah. Maha bersih Engkau ya Allah daripada bahwa bisa dilihat di, tubtu ilaika, kaji tobat. Napi yang tobatang si Nabi Musa? Entan saq ngendeng mele serminang zat Allah tanpa seizin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana awwalul mu'minin, dan akulah pertama orang-orang yang mengatakan, mengikrarkan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bisa dilihat di dunia bagi semua rasul selain dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad sabatatir ru'yah bina sallallahu alaihi wasallam lailatal Isra ala sahih, dan telah tetap dalam hadis bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaq maun bedait, maun besermin, maun berpanggih kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga melihat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam dunia ketika Isra Mi'raj. Nah, niki entan berkeyakinan. Begitu juga wajib tiang pelungguh sami percaya, wa wajibun syar'an fil akhirah. Wajib secara syarak entan ie serminang zat Allah leq akhirat. Ie serminang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala leq akhirat. Berdasarkan kesepakatan daripada Ahlussunnah wal Jamaah yang diambil dalilnya dari kitab Al-Quranul Karim dan hadis Rasulullah dan ijma ulama. Ambil contoh dalam hadis Rasulullah sallam, dalam Al-Quran, wujuhun yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Muka atau muka orang-orang nanti dalam surga niki adalah berseri-seri memandang kepada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, mauq teserminang leman leq surga, di dalam akhirat, mauq lantaran bahkan diizinkan untuk berziarah sekali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam satu minggu. Jelo Sabtu, ie tao ziarah bije jok dengan toaq. Ie tao lalo ziarah. Jelo Ahad, ie tao ziarah dengan toaq jok bije. Jelo Senin, ie tao lalo ziarah jok guru-guru lemaq. De boyaq guru-guru disuruh lueq-lueq leq ngaji, ade lueq guru, lueq jari syafaat endah lemaq, lamun lueq leq ngaji. Kadang-kadang nu sekeq doang leq ngaji, mu penatik di lain uning guru, nu dait guru lain mungkahan wah lalo ngaji. Ndin aku, ndin mele sah. Lueq-lueq leq ngaji, ndin araq guru nu jajah salaq kecuali lamun syarat TK tan jadi ndeq lalo salaq entan tajah jaq laguq ndin araq guru jajah salaq. Nah, jari jelo Senin, jelo napi aran Senin? Ie tao ziarah murid jok guru. Jelo Ahad, guru boyaq murid. Teboyaq atu leq murid si guru. Andin ndeq araq doang tepitet, lalo teboyaq tecek to surge, ndeq tedait to nerake leq teboyaq. Teketuan siq guru, keraje nem ngaji no laeq side berembe tadah di nerake tao munin. Oh, laeq aku enggaan poroq, lalo jaq ngaji laguq ngeros batur doang, poroq. Niki ningkah bangingking endah unin, niki ningkah pesakit jiran endah unin. Ie sebab tame jari dalem nerake. Lalo teboyaq siq guru lemaq tu dalem akhirat, timaq jaq tame nerake. Terus jelo Rebo, ie tao lalo ziarah jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seluruh umat akan ziarah kepada nabi-nabinya masing-masing. Tiang pelungguh lalo boyaq Nabi Muhammad. Jelo Kemis, Nabi ziarah jok tiang pelungguh saq jari umat. Nah, jelo Jumat jaq khusus tiang pelungguh ziarah jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sejelo aran tetebing ziarah. Laguq lamun sejelo ti jaq ini sekediq, laguq jaman sejelo akhirat jaq. Wa inna yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Sejelo tu akhirat ye 1000 taun ti dunie, jari 1000 taun kang oneq te ziarah ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ye paling nikmat, paling beleqn. Memandang kepada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah," leq dengan saq tame ojok dalem surge, al-husna ail jannah, yakni diberikan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, az-ziyadah ain an-nazru liwajhillahil karim, liwajhillahil karim, yaitu memandang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surge. Ye nikmat paling beleqn niki lemaq nggih. Hadirin jamaah sekalian, hadirin hadirat jamaah sekalian, jari masih lueq tentang dalil-dalil tiang pelungguh sami saq wajib sadu entat yaq serminang zat Allah di dalam akhirat. Dalam hadis Nabi maupun basen ulama maupun basen Imam Maliki, basen Imam Syafi'i, namun kesempatan niki ndeq tao yaq sampeang sebilo nggih karena wah galing, wah ngebang niki nggih. Sekedar niki sebagai untuk kita napi aran niki, ada tengah bahwa bulan niki bulan yang sangat mulia, yang sehingga tiang pelungguh sami tesuruh menambah amal soleh leq bulan Rajab. Maraq basen Tuan Guru baruq niki napi basen? Lamun bulan Rajab pade mesembahyang qobliyah ba'diyah biase due, romboq aden empat. Sembahyang duha biase due, romboq aden empat. Zikir mule selain entan, aje 50 entan nggih. Lebih-lebih lamun tao bace tasbih yang tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qala fi kulli yaumin min Rajaba wa fi usril awwali subhanallahil hayyil qayyum mi'ata marratin." Dan wa fi usri sani subhanallahil ahadis samad. Wa fi usril salis, pada hari yang 21 sampai 30, subhanallahir rauf 100 kali. Jari subhanallahil ahadis samad, subhanallahil hayyil qayyum, tanggal 1 sampai tanggal 10. Kemudian subhanallahil ahadis samad tanggal 11 sampai tanggal 20. Kemudian subhanallahir rauf tanggal 21 sampai tanggal 30. Lam yasifil wasifuna ma yu'ta minat thawab, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndeqn tao yaq terekeng sekian, sekian, sekian pahale maraq amal-amalan lain. Ada kelebihan, ada kelebihan, tica. Lamun niki je pahale, hanya Allah yang tahu. Nggih, niki amalan di bulan Rajab. Telah datang dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai-sai bace tanggal 1, tanggal sampai tanggal 10, subhanallahil hayyil qayyum. Tanggal 12, 11 sampai 20, subhanallahil ahadis samad. Tanggal 21 sampai 30, subhanallahir rauf. Nah, sai-sai bace 100 kali, 100 kali setiap hari, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq bacean pahale saq ndeqn bau yaq terekeng sekian-sekian pahale, hanya Allah yang tahu. Siq beleq lalo entat tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu wa Ta'ala. Membapal jemaah bini nike. Abang dengan unin, tanggal 1 sampai tanggal 10, napi unin? Tanggal 11 sampai 20? Tanggal 21 sampai 30? Alhamdulillah, mudah-mudahan tican taufik untuk mengamalkan. Hadirin hadirat jamaah sekalian, mungkin sekedar niki jari dari tiang nggih. Sebagai jari pengeromboq tiang niki nggih, aran telah datang pengeromboq. Mudah-mudahan pengeromboq niki ada manfaat dan ada barokahnya. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam menyambut bulan Rajab ni semakin meningkat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.